C'était il y a 12 ans, en 1991. Il vivait dans la rue à Bujumbura, il dormait sur des cartons, au fond d'une station-service du centre-ville. 2 fois par jour, je passais devant eux, 2 fois par jour, ils m'interpellaient. J'ai fini par rester tous les soirs avec eux. Zorito, Philibert, Jean-Marie, et tout, Innocent, Assouman et moi, nous avons passé un mois ensemble. Un mois de balade, de virée au cinéma, de jeu avec le micro et la caméra. Un mois pour s'apprivoiser. Chatumutu zo kwambala ndonga ama ndonga onja merekwe neza sisi kukura kunauna ndeke kukinyeshamba bondaje mimi naota maisha naota chakula naota nafasi ya kulala mimi naota maisha Shukenda basi. Turi bamwe twasarimwe dusangiye kabisi na gahiye yemwe turabavandimwe turabagukanye turabarundi twese turi bamwe twasarimwe dusangiye kabisi na gahiye yemwe turabavandimwe turabagukanye turabarundi twese. Nioni hivi mzungu, mimi nalota nipate motokali, nalota nipate nyumba yangu mipege, nalota nipate nguo, nalota nipate viatu, nalota nipate fasi ya kulala, nalota niko na tembea na marafiki zangu naongea nao vizuri. Tunashinda vizuri. Tunataka kukano. Quelques années plus tard, j'étais de retour. C'était la Noël 1994 et je les ai invités au restaurant pour fêter ça. Manger à volonté, assis sur une chaise devant une table et des assiettes, c'était le plus beau cadeau que je pouvais leur faire. Les enfants ici, c'est les enfants à la ville. Les premières fois, lui, je m'appelle Assouman. La deuxième fois, je m'appelle Etou. La troisième fois, je m'appelle Jean-Marie. Quatrième fois, je m'appelle Zolito. Cinquième fois, je m'appelle Philibert. Tu me dis qu'ici à Bujumbura, donc quand même, nous pouvons makuru Kirundi, nous pouvons dire Genza na Buraya, nous pouvons Tanganyika, nous pouvons télévision Burundi, Bujumbura. Le Bilobezo, c'est où? Bilobezo, c'est qui a gardé les voitures. Tu me dis que je garde bien mon voiture, même pas vrai, pas touché. Même moi, je même pas touché. Je vais attendre 100 bars pour acheter quelque chose pour manger. Allez pas passer la innocence, va rester innocent comme ça. Nasikia hii vitu yanafanya tukania watu sio vizuri. Wakikwambia ngoti ngona kile kirobezo Mungu we. Kile kirobezo kwa kirobezo ni mtu, ni mtoto. Kirobezo sio vitu ya ukweli. Ni vya bongo.
ni vitu tu ya tukania mtu, wakwa tukuzia mtu vitu ya viwezekani. Kama kirobezo. Kirobezo sio kitu kichafu sana kirobezo. Kirobezo jo alogota kifasia mzuri. Kirobezo alogota kifasia mzuri. Fasia vitu ya mikrobe, anakura, inyo nini, njo kirobezo. Anachimba jo apate maisha. Anarobeza jo apate maisha. Unasikia? Lakini ya kirobezo sasa anachora jo apate maisha. Njo hivi. Bravo. Zorito a toujours été le leader du groupe. C'est lui qui m'a convaincu de commencer ce film pour qu'on parle d'eux à la télévision. Il m'avait dit, Filippo, ici personne ne nous écoute. Avant de les quitter, je leur ai proposé de revenir et de les filmer au moment charnière de leur existence, jusqu'à ce qu'on soit tous vieux. 10 ans vont passer, 10 années à vivre dans la tourmente d'une guerre civile qui va déchirer leur pays, le Burundi. 10 années sans se voir. J'avais une grosse appréhension en arrivant cette fois-ci en 2003. Après toutes ces années passées en rue, étaient-ils encore tous en vie? Umuntu agenda arakura niko n'ibyumviro bigenda birahinduka. No munsi wiyumvira ibi kumbure ejo wamara gukura wamara kubona ingene ubuzima bumeze, ingene umuntu ashobora kwifata kugira abeho, gacu usanga ntacyo bikumariye. C'est Innocent que j'ai croisé le premier cette fois-ci. Innocent, le plus âgé de la bande, il doit avoir 25 ans maintenant. Il y a 10 ans, il passait déjà ses journées à sillonner la ville. Sogea tu kwenye kupigwa kapusi kamekufa bako wanakabila kujaa ndugu sio wananionaga na mimi nikiwaambia bahati yangu ingali nyuma awaminiaje wanaonaga wanatumika faso hemba maset mil mawi mil manef mil madi mil wanasema ngo hizo napata hela ya rasio bibi na watoto ana skulu zini mimi hapa sina bibi na mtoto nikipata kama 50 kwa ile stola na kula vya 40 na sigara 10 na lana yangu bien pesa wewe abanyana ni wote wakuri wakanye tata sasa ya besti mara ya 30 ukatoa 50 ahubwo ugasanga gutera imbere ukugenza urakubitwa wari n'umusore baragukubita ugaca gusaza utari bwasaze kubera inkoni ubusuma ugasanga ubise bironda bitagira uko bingana umuntu akuravye agaca yibaza ati kumbure gwa rusuma ngugo ruraje kubera amaseve n'ibiguma inkobu tusaza utarasaza
Tu vas bien? Ça va bien. Tu appelles Zorito? Zorito não magana. Oui. Muito. Appelle-le. En me quittant, Innocent m'a raconté que ces derniers temps, Zorito allait très mal. Qu'il ne mangeait plus, qu'il ne dormait plus, qu'il était devenu fou. La situation empirant chaque jour, Innocent s'était décidé il y a 2 semaines à l'amener à l'hôpital psychiatrique. Salut Zorito. Ouais, salut. Ça va? Ça va un peu. Tu appelles l'infirmière pour qu'on vienne ouvrir? Qu'on te dise bonjour? Bonjour monsieur. Bonjour monsieur. How are you monsieur? Good morning. Ça s'appelle bui. Vile kiwa tumwa mgitondo. Aga tuvyoshe bachawadu ubuyi. Sasta katugaburira umuceri n'ibiharage. No kumugoroba kandi umuceri n'ibiharage. No mwijoro tuhejeje kurya mwijoro tukaca twinjira muri filime. Televiziyo tukaraba amakuru, tukaraba abakinisha ibintu muri televiziyo. Ageze no kuryama tukaca tutaha kuryama. Nuko. Zorito, hari yaciye imyaka myinshi tudabonana. Umbarira uko wari ubayeho ngo wakora kuri station yagenda gute? Tunubaba narunguse haga kubera nararyamayo patubura igeze umunsi w'iminsi mikuru akaca hajya nyene akansigira agahumbi cyangwa 5,000 akambwira ngo yazankata umuko yankata sinzi ingene yankata kuko no guhemba sinahembwa maze mbona gusama amahera 5,000 cyangwa 2,000 ku minsi mikuru naho nyene kandi icyo ntunguse mu mutima kuba ntaciye nshira mu mutima wo kurondera akazi. Abandi nabo urababona? Icyahindutse gusa kuba tukatagura twena twese n'abaga twabwa mbere ba Filipo twarabakundanye kweli twabakundanye umwe wese akajyana akamagara uwundi wese akajyana abiri akamagara uwundi ariko kubera yuko ukura cyane kuri umwe wese umaze ndakura Zorito m'a indiqué où je pouvais retrouver Etou. Il habite pour le moment à Kiangi, mais le plus facile c'est d'aller à l'atelier.
Au travail, Etou faisait bonne figure, mais en rentrant chez lui, il avait les larmes aux yeux, il enrageait. La veille, son propriétaire lui avait dit « Si toi et ton copain vous ne payez pas le loyer avant la fin de la semaine, je vous jette dehors. » nongaho ugambira hasi ugambira cyangwa se ubwa kabiri mba mu nzu ugambira narabaye mu Kamenge gushika neye y'inzu ndiruka kubera kubura ayo kurya no kubura ayo kuri inzu ndasubira ndiruka nkasubira mu barabara kubera ntafise umuntu afasha yaba nari ndamufise noronka ubuzima bwiza kandi nkarongora nkabyara no kwiga nkiga kubera amashuri nahera naho ugira ubwana ukabuze ugendera ku gakoni uriga kandi ukamenya. Etu uko na miaka 12 ulitoka barabarani ukaenda upede niambie juu ya nini? Ile wakati nilikuwa ningali na mawazo yako kwa najiwaza kama hivi niko mwa barabara sindapataga cha kunisaidia ndakuaga tu naishi humu lakini sina cha kunisaidia lakini hivi vimesha change hivi najiwaza hivi niko nafasi ya kulala niko na masomo mimi kazi ninaenda napenda nifanye kazi ya umekanisie ama kazi tu ya kutembeza gari kazi ya mubiro hivyo. Unachagua ya wapi? Ninachagua kuzidia zingine kazi ya mubiro kwa jua nje natia akili sana ama kutape mashini amaniyumvira gusa avuga ati yo menya basi nkabandanya amashuri ko na amashuri ntayize ndi imbere y'abavyeyi biwanje nkaba nararonse abarezi bandera bakanyigisha amashuri nkaba narashoboye kuyiga iyo menya basi nkayagumamo nkazoyiga nta kindi je namaniyumvira atari ayo mashuri. Kenzi yuko icyatumye mva muhira amafaranga gusa hari igihe narari inzara cyangwa nkayirirwa mugaye igihe rero niriwe inzara ndiko ndicara gutya nkabanzi yuko niriwe inzara nkabona abandi bagenzi mugabo bankuriye baza banyereka amahera nkaca ndababaza ndayo mahera mwayakuye he naje ngende ndondere ko nshonje ngende ndondere naje amafaranga nje kurya bakaca bandangira ataha mahera tuyakura na akahitwa muri ville kushikana rero umuhungu acantwara muri ville nshitse muri ville mbona imiduga myinshi kandi je nahora nzi imiduga mbona inzu ndende nahora ndazibona abazungu sinahora menya umuzungu cyarico ahubwo nari nzi umuzungu ko abazungu ko bajyana mbonye umuzungu naca numva ubwoba mugabo abandi bamwe baba baguma bankuramo ubwoba abonye umuzungu akaca mwiruka ko akamusega mbe bajya abantu nahora nibaza ngo barajyana mbiko bababonye baca biruka kandi nkabona barabaye amahera reka nazewe nze ndiruka ndabe yuko bama najewe nkaguma nkurikiza ibyo abandi bagira uko nyene nkaza ndarunga amafaranga kandi muhira bakaza baza kundondera misi yose ndababonye nkiruka ndababonye nkinyegeza bamfashe nkabakantwara muhira bakankubita mugabo bati umugani mu Kirundi bati ingone nishikiri gufa nishikiri ingeso ishikiri gufa nishikiri ingeso naho bankubita nkamara iminsi 2
nsubira mu ibarabara bakasubira bakanzana kandi bakankubita ngasubirayo gushika naho ngenda ndakura buke gushika naho batangura kumbwira ati wa umuhungu yarakuze ubu ntagikubitwa kandi gushika naho batangura kuza bansanga muri ville batangura rero kuza barampanura kandi kera nibahora bampanura bahora bamfata bankubita ati tugende muhira shitse muhira bakamboha bakankubita kandi mboshe ariko bikagenda bigabanuka akaba ari kuza gusa ari kumpanura mwaraho kumpanura byarakwiye sinkihanurwa naguma niyumvira ati none ko mumanuye murafize icyo muza murama hariya muhira icyo nza ndajya minsi yose murafize impuzu muzoza muma nziza nzonza ndambara ndabasaye muga ati agahuzu karacyafuye muma mutazora mumbwira ati nta mahera dufise nimumbwire yuko muzora mumpa byose je ngume muhira tuguye byose tubikura mubikura ari mundekereyo nironderera We, nimetakiwa wewe na mpasiko mtoto atafunwa nikikutana kada zeko na mpi unasikia kidaje wewe atumana mimi nasema nimeshachelewa nimeshachelewa mimi najiendesha unaenda wapi na unaenda wapi twende Bukarete kato pare wino rero ndakushire Gonga Filipe Makamerese Ça n'a pas été difficile de retrouver Jean-Marie. Je savais où il était. Il n'est pas resté longtemps avec la bande. Très vite, il a trouvé refuge dans une maison d'accueil et il y est resté jusqu'à aujourd'hui. Ndabiravye kuri je mbona naratoye shwa nziza nga sinabigeze ngo kugira ngo mpebe abavyeyi ari kubera ubukene yaba nari umuntu nyene yavukiye ahantu nyene hariyo ibintu byose dutunze yaba nyene navukiye mu muryango w'abantu batunze urumva nari kugumana n'abavyeyi byatumye ntaguma mu ibarabara igihe kirekire ni kubera nyene kiriya gihe cy'iwacu cyatangura kuvuka amashirahamwe afasha abana cyandagira chance cyanja muri OPD kubera kiriya gihe OPD niyo yari kivuka. La dernière fois que j'avais vu Jean-Marie, l'institution avait organisé un grand baptême collectif. Et il m'avait confié, l'air gêné, qu'il rêvait de devenir évêque de Bujumbura. C'est comme la naissance aujourd'hui. La naissance de plusieurs d'entre vous. Vous allez, par le baptême, devenir pleinement enfant de Dieu, entrer dans la maison de la Trinité très sainte. Vous savez que Dieu n'est pas seul, Dieu est famille. Et vous allez devenir enfant de Dieu en Jésus-Christ dans le Saint-Esprit par le sacrement du baptême. Jean-Marie, je te baptise au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Petete banzurito baitu bafiriberi ntivyabakundi kubera ndazi n'icyatumye basubira muri ville nico kubera bo barabona uraronka amahera niwe ujira rasyo yawe
nuza kumenya amasaha utaya nta muntu aza kukubwira ati tayi izi saha canke ngo giriki wowe wamenye icyo ugira wowe nyene uri mwibarabara nta muntu yagutegeka urumva waburi umuntu nyene yigenga yani twebwe icyatuma dusura mu ibarabara kiragiye umuntu yashaka kwigenga kandi ubiraje umuntu akiri muto ntihaba aragira ko yigenga kubera buke ko nagenda amenyera numviriza ndaba amasituwasiyo y'abandi byaratumye ngira agatima nyene kari hamwe ndavuga ati jewe naho nogira abantu bambwira ntabi canke iki jewe noye kuguma nyene niyigira nigumire nyene muri OPD ko yanabona kubera umunsi n'umunsi sinzobandanya ndasega nsegereza mu ibarabara nabona yuko umunsi n'umunsi nzokura bizontera isoni kuguma mu ibarabara yego Naona lelo ga masela yani mena chimi kweli masela. Saidia masela. Saidia masela, saidia. Saidia masela. Trasangira kweli masela. Kweli masela kweli alikula lagila mtima mwiza kuimana kweli masela. Masela anachunga mtu huko. Solele yangu. C'est la première. Oui, oui, il reste ici. Ok, madame. Asante bosi, asante kabisa. Huyu Filibeli, wewe ulichunga gari, kamata hela yako vizuri, ni sawa. Sema waisha kupatia hela yako, kuya yako tujendee. Tutatoa tunanunua vile vitu vya tuongea. Cha kwanza kia nachukiaka wa municipal. Wa pili naye ni polisi. Jua na kukutana kwenye kuna jiraria. Anaanza kutukuzia mbaya. Anakukutana huko na jikaria. Anakukamata ngori iba na japokuwa kuiba. Bila bayamuuliza hata yeye alifanya afanya nini. Wanafikisha kuna nini kuwasoda huko kubesere. Amta anaita bwana umaji nake kidumu. Ngoe kidumu we. Kombi kirututwa na ngozo kudukusabeju. Kesho abarombi, kesho yake. Mwisho komanda ipeka anaona huruma na moyo kusema kwani waandikie watoto makaratasi uende. Kuandikia karatasi unapana kule kumlango na tunatoka na ukishatoka tu. Nafikia ni kusetemu ya novotel. Unapata kwa msosi moya lazima. Mikate ya bien kabisa unaikafa sema unasema ona Mwenyezi Mungu kwa alinitia kabisa. Unakula wewe kisha maizo unajaranja sa kazi yako ya kuchora. Ukikosa unakosa ukipata unapata. Na kama hiyo sato anakutoa unapata noti ya 100 na 60 enea. Ya. Mpaka biezi ndani ngola napata kwenye Mwenyezi Mungu naingia mlestola kabisa na kumande wali marage
lenga ndogo juu yake. Nakula nikishamaliza mbako sinema. Na unazubaa hapo kwa tunaangalia sinema we. Sinema ikikufurahisha ukishatoka hapo. Na ndani muligalala wa rasta tunakula bugi kabisa. Unakula mafege kabisa. Baka pia kunasema kweli. Hata ule komandari nifungulia kweli hivi hata singevifikia. Uwo mbonye ko nanjye novuka ubuzima ngajo Hegyo nzu kweli unvandaye nyotewe kabisa. Agia navuga ko sizo ryama mu nzu baka iminsi 30. Ubu mbonye ko noibana na n'imyaka n'iyindi ngiri muzima. Mubigerageza kweli kurondera kubaka. Nuko Sorry, tu me check mon boulot. À la caisse. Tu as comment vous? Ah, le moi. Ok. En suivant Innocent, on a croisé Philibert, au bord du lac, à 2 pas du centre-ville. Malgré les années, je ne le connais pas. Il est comme ça, Philibert. Il ne se raconte pas. Il reste secret, même pour ses amis. kumanuka nawe mbona abavuye no bameze neza nanjye nkapfukata hano nzoza kuharara rero narumvise umugenzi nahora nkuburira imodoka nkama ndamubarira amanuka namanuka umunsi umwe aramanuka manukanye nshitsi no tasikira mu isoko y'ibiti yo muri vi sikiye mu isoko y'ibiti ndarondera imizigo ndikorera imizigo ndaronka amahera yo kurya
ndondeye amahera yo kurya isoko irugara ndabura aho ntaha ntangura kurira niyumvira icyo namanukiye mugabo nararose abagenzi sinasubiye kubyiyumvira cyaciye bikiyumvira cyaciye gihera cyo muhira basigira narabiberetse kuko ndabyiyumviye tuba nsabise umusobo cyane ndangoma ndabakurikiye byo kurondera njyewe murabinaniye kwera ahubwo mwumfasha ngasubira muhira guze nk'agaparasera gatonye ko mu mwongo aho bari sawa nkaca ndarima amashu ibiki byose wibaza ko ushitse muhira wabarira iki mama wawe umuyaga bigahera nanubwira yacanyitse koyaga fresh nkamubarira ngo ndameze ko ndamusabye ikigongwe kubera amajambo namubarira sinabura ingenda yamubarira C'était combien ça? 12 000. 12 000. hii ni kusema jana na ngazi. Sawa. Okay, peti yangu. Ah, fresh. Je me souviens, en 1994, Assouman vendait déjà des cigarettes. C'était un petit garçon timide qui avait décidé de quitter la rue et une maison d'accueil l'avait aidé à lancer son petit commerce.
Assouman m'avait dit, si tu veux me voir, passe le matin en face du Novotel. Le seul truc, Filippo, c'est que je me lève tôt, je ne peux pas rester dans le chemin. Ce jour-là, il allait rendre visite à sa famille. Kitu gani mko mnachora? Kitu gani mko mnachora? Nyumba hii. Unataka kuchora nyumba mzuri kweli. Wewe naye nini? Ni nyumba. Na sawa sawa kweli. Mnajua. Hapa na hapo. Na hapo na hapo. Niandika nini? Niandika bunduki. Ici à maison, c'était à maison ici. L'épaule. Oui. Hapa ici. Hapa ndio nyumbani. Kama mimi nasujaga sigeti mvile huko, nalala huko. Nikilala napata hizo 200, 300, 1000, naenda msoko nauza tudaga. Naita watoto hapa nyumbani, naita dada anapika. Asongia ugali watoto wanakula. Njoo hivyo kisi mimi naishi. Na mzee wangu njoo alikuwa ni lavadere, alikuwa tumika kazi ya kuchuza manguo na kugoma. Siku hizi mzee ana kazi, mzee anaishi tu hivyo hivyo. Vitu kusaidizana. Wakati mnikujaga ilikuwa ni 94 nilikuwa tu vitu kazi mbule, nilikuwa nisaidiza hapa nyumbani. Nilikuwa naingiza vizuri, watoto wananishorea, wamama wananishorea. Naingiza nini kila kitu. Wakati nilikuwa na kitu kweli, nilikuwa nisaidiza vizuri, napata kweli nachuruza. Na nyumbani kweli hapakosi kila kitu fresh. Na nilikuwa shakuwa na maendeleo, ya kuendelea mbele. Nasema kweli kwa sawa sawa, mtu ya kwenda barabarani sitarudiaga tena. Acha nifuate na hii kazi, naona kama napata maisha mazuri kama wengine. Nilikuwa sasa kufuata kweli maisha, nilikuwa naanza kupata kila kitu kweli, sikosi kila kitu. Wakati magome inaanza, nilikuwa na vitu, mmoja alikuwa ananua, mwingine alikuwa anatia hapo pembeni wananishorea. Wakati magome yaanze, palipiga masasi mengi sana. Vitu mmoja hapo nikanua, vingine nikachia kwa barabara, vingine nikaingiza mnyumba, nasema nikimbie juu masasi kwa mengi. Nikakimbia. Ile kukimbia hapa si wote tulikimbiaga, familia zote tulikimbiaga. Wamoja Magatumba, wengine Mabuyenzi. Mimi nikimbiaga Muvile. Nikajiwaza, na maisha yanakuwa maisha magumu sana. Nirudie kuchora, nirudie kufanya, nikasema hata. Juu tu na mimi kwa binishana mwisho hivyo na mimi jua kutumikia wengine nikapata kamtai. Nikaanzia kufarde uwili, mwisho likapanda. Kupanda tena kachuuza paka hivyo vitu, juu nikapitika malaria, kanibanaga tena malaria nigonga, na nipa nyumbani wabajisaidizi kitu hapa na kitu. Nikajitunza kweli malaria ilikuwa naugua, nikapona. Nikasema fiesta kweli hivi napona, hakuna tatizo. Vitu vitakuja pole pole. Sema maisha ni karata, ndio hivyo. Maisha ni karata. La bande n'existe plus, chacun a pris son chemin, mais je les ai tous retrouvés, après quelques jours en ville. Ce dimanche-là, je les ai tous réunis autour d'une bière, au bord du lac. Ils sont tous là. Ils ont accompli un miracle quotidien, rester en vie tout simplement. Ukiwina kusona tuacha hata 200 300. Bwana mimi utaishi wangu tu ni wina, unatembea maparte hizo. Ndio atako na. Sinaona mazi.
unaona sisi unafikiri Mchuana mosi mnachuana. Haikunya sana. Lakini masema mtakiri wajuana hai. Maisha kisha ngari bare bare. Tungari bare bare. Sivaratia maboko bara kushia maboko ile kana wada barachi bara wachia maboko ababo si bara mira ababo mzee tunawatiwa maboko ababo si bara mira guye sababu digo na kupatia mstari wangu na nizarau huko basi mimi nikudharau. Sanzoro iko wapi wazee? Urego kwa muganga. Ngonzoro bana walisema leo ngitoka jana. Hiyo koroshanti. Kutana nani hii balikosa nani muganga. Mwene angesine kama tatoka walimkosa. Nilikuwa na rafiki yangu mchana wote tuko pamoja. Panacheka Mungu kamoya. Mungu kamoya. Sema wangetuletea leo gitari. Leo gitari ningefika na rupiga hapa. Kali kwani kazamani. Che. Ha. Tunaingia tunamali. Let's go. Che. Yeah. Gonna make a party. We gonna make a party tonight. This is my party. Jean-Marie est le seul qui chaque matin sait de quoi sa journée sera faite. C'est le seul qui sait que, quoi qu'il arrive, quelqu'un attendra qu'il revienne, aujourd'hui comme tous les autres jours. La maison d'accueil, c'est comme sa famille. Papa ku ruhande rwiwe yari tuvuge nk'umutusi, mugabo akaba mu quartier y'abahutu mu Kamenge. Mugabo papa ntiyigeze yishiramo ati ngo jiye ngo ko ndumutusi reka ngo mpunga abahutu ngo ngende. Oya, yagumye nyene abaha mu quartier yiwe. Gusi w'izina rero niho rero yari afashe bisi bari mu Magume, niho hari abantu baba Sante Fete, kubera yari bisi ija mu Kamenge. Ari aba rero bace badeside barafata grenade baratera muri iyo bisi, kandi tujiste bateye grenade ku ruhande rw'inyuma na papa yari yicaye inyuma. Umva rero nawe nyene cyahitana rero niyo sanganya cyabigenda ukarafu. Ako nimupiga mapafu. Nimupiga mapafu. Ye. Samaza mumbaki walai. Mimi niko mzima. Ngazi saro kwa yamaza kwa hadi. Ngira mama kondo. Yo, muvyeyi w'abavyayi sokwa mandamusiyisise ko ari wewe mvyeyi mwiza, ni wewe wanibarutse muvyeyi zo kuririmba imyaka yose naho tutari kumwe muvyeyi wanje sokwa mandakuririmba kuko ibyiza wangiriye ni byinshi cyane muvyeyi wanje. Wewe washoboye kunyibaruka amezi 9 yose ndi mu nda yawe. Sokwa mandaguhaya
muvyeyi zo kwama ndagushemeza muvyeyi zo kwama ndagushemeza muvyeyi wowe wanyibaruse wewe wanyibaruse ndaguhaya muvyeyi zo kwama ndaguhaya muvyeyi zo kwama sema babu niko nayo sema niko nayo mzee mon ami Jeanne Ntole hesabia mzuri nivote Ntole Ntole 10 leta diba leta 10 awe ni jamaa non leta diba yote unaangusha j'en ai des cigarettes Hakuna supermatch. Mbona sina zingine? Yala, tapatia kesho franc 20. Sasa hauna mechi. Mechi niko nayo. Nipatie. Simon. Yeah. Nipatie kwanza, nipatie mochi. Iwe mochi. Washi. Mungu atatu dunia tuendelee na maisha ya mbele, tusikulani. Wala mseme wewe uko mtusi, toka mbele yangu. Takukata shingo. Iwe mistaki. Mimi nataka upendo wa mtu. Wewe unaonyesha upendo wako na mimi naonyesha upendo wangu. Tuishi pamoja, sote ni binadamu. Sote ni binadamu. Mimi maisha yangu sikuwa najua. Niko mtu wala niko mtusi. Nilikia kuvijulia hapa pa Magume. Wanasema kama tatakri borobo asikupitani njoo huyo. Yeye nikavijua na mimi nikosiaga kukufa hapa pa Mwaivire. Rafiki yangu kweli mtume tunaanzaga pamoja town. Njoo anatoaga nyumbani ananiambia twende nikaiba masomo kwa tutasoma pamoja twende nikoshe mjini. Na kunionyesha kweli kwa changia naye kila kitu wakati Magume anaingia. Njoo mimi sikuwa najua kabila yake, mimi sikuwa najua kabila yake, labda yeye ndio anajua kabila yangu. Njoo anataka kuniua. Nikasema sawa. Nishajua secret. Njoo hivyo. Alikosiaga njoo rapata hivyo mpiga njoo rapata hivyo na jamaa wangu Mutima kwa elfa mfeji nake Mutima. Nilikimbiaga vya hatari. Na kutoka papo mviti paka Buterere. Niko nakimbia. Napita njiani kote unakosea kuniua. Jua sababu Magume. Napaka hivi nikashukuru Mwenyezi Mungu. Magume yote ni achaga mimi huyu niko hapa. Na Mwenyezi Mungu asaidie na maisha mazuri niendelee. Nisingoi kujua nguo ni mtusi wala nguo ni mtu. Mimi naangalia naangalia roho yangu ndio naangalia. Juu nikienda kwa mtusi natumika, nikienda kwa mhutu natumika, fasi yote mimi siangalia haki. Tanuma adatinya urufu gogo naje ndarutinya mugabo ikintu je ninya cyane no kwica umuntu cyange ngo komfata ikintu cikigwanisho ngagitunga mu nzi wanje kandi je ikintu kinera ubwoba cyane mu bintu byohava binshikira
kutumvikana n'abantu. Etu ko wewe wavuye muhira ukaja kuba mw'ibarabara wibaza ko abana bawe bazobira nkawe? Abana kubera ntangiye kuja muri ico cyumviro ataco ndaronka ndashobora kukijamo ugasanga ngiye gutwaza umukobwa w'abandi nda ugasanga kubera ubukene n'inzara n'ibindi no kubura akazi ugasanga ndirutse n'umugore nawe atarabyara niruka ninda yiwe ebana ngahiheba akazovyara je tutazinaye naho twohurira mu baraba bakavuga ati nguyu mwana wiwaje nkavuga ati uyu si umwana naho tuba dusa uyu si umwana wiwanje urabeshya kubera iki ubukene mugabo mfise amafaranga nkaba mfise icyo ncuruda cyangwa mfise akazi ndemera nkavuga ati yego n'umwana wiwanje kubera cyane niyumvira nkavuga kubera nziko mfise icyo nzomuha ntagira icyo nzomuha sinokwemera yuko ari umwana wanje ndamwihakana kandi ndabizi mu mutima yuko ari we wanje. Niba usanga abakobwa bamwe bagenda bakoroza amade bakazikoroza ugasanga nawe nyene agiriye ko warapfuye kubera iki gukoroza inda. Nico gituma jewe rero cyumviro cyo kurongora muri ubuzima bw'iwanje mfise naco ndagira zotangura kukigira maze kubona ubuzima bw'iwanje uko bumeze atari uko nawe sinzorongora nzoguma ukunyene nzoguma nironderera gusa agenda yiwanje gusa mbuze nkamenya ati nabuze n'inda yanje gusa. Nuko rero ubuzima byiza nuko wavuga ati je ndavise pare ndavise mezo are nkeneye gukwa ugaca ugenda iwabo n'uwo mufiyanse wawe ugaca ubabwira ati je ndakeneye fiyanse ko tubana nkeneye kumukwa yanshimye nanje namushimye are aho abiwabo barashobora kubwira ati shobora kumubaza ati nivyo wamushimye nivyo ayo wa musore ko wamushimye rero no kuzana inzoga yo kuza kwanza gusaba umugore hanyuma uzomukwa warahejeje kuza kumusaba impano yiwe ukayizana ukemvita abagenzi abimuhira bakaza hanyuma mukanwa mugasangira mariage pipipi basi hanyuma we n'umugore wawe muri pale ari mambo kwisha wewe huyo mimi naondoka bana. Naondoka. Naondoka. Nitamkia nyumbani kwenu. Bwana kama vizuri ndo wanamkia kabisa. Unataka nini? Ukienda pataki chochote nitakuletea. Sawa. Oh mama. Share leo.
uratashe Zori. Yego cyane. Icyo guteza kuhe bintu zero. Umugina narangije mama. Itabi nige gisigaye. Cyose uhebe. Ubu rero ndakemeza. Sawa. Wewe mama. L'association de Maman Glorieuse avait aidé Zorito et ses amis quand ils étaient enfants. Cette fois-ci encore, elle a payé l'hôpital et va l'héberger quelque temps. Deux jours plus tard, Zorito renoue les liens avec sa famille. Ah, bofe. Salama bofe. Habari gani? Nzuri bofe. Uko bien? Kidogo tu. Habari masiku. Sawa kidogo. Mkono. Kidogo kidogo. Unaona na wageni. Tunaanza hapa. Fresh. Habari zingine da. Kila problem yangu. Kutoa zamani sana hiyo. Miaka ningana remboa sana na mwana kisindiku. Maisha yalikuwa magumu. Maisha. Basi naona hata kisi nilikuwa. Mungu na uzuri. Kama mzuri kweli. Unavaa unakuwa sawa bwana, sasa uoe sasa. Na kama uko mkazi, tafuta ile manguo ya kazi. Unajua utatumika kesho hivi kwenda nazo pale. Unaona unavaa ma weekend. Kunya rumogi wanakuwa sawa wengine model sawa kunya kanyanga. Kesho utayuzisha hivi bila tojua rumogi hivi. Mimi labda hivi. Mwezi kanagurisha. Ahubwo acha mugenzi we Evala basi rafiki ndio hivyo vinaenda. Unakuwa kama tangu tena. Mnanisomea kweli. Mimi namjenga, mimi ugushinda tuangusha ukweli. Dada yangu sema na mimi tena muomba hivi mwa wote na waomba mtafutie nyumba karibu zenu nikuwe mgeni wenu. Kama natoka kukazi sikupata au karasio nafika hapa nakula maharage. Mtafutie kweli hiyo ndio na waromba. Hata mdogo wangu tazaikaa naye. Kwa sasa niko kukazi. Mdogo wangu tunagawa funguro yana funguro yake na mimi na funguro yangu. Kwa sasa na ataza toka kwa masomo nafikia mnyumba. Mpaka miaka ya mbele mpaka siku ndapata fiancé. Kweli. Sema utacheka sana. Utacheka sana. Utacheka sana juu ni vitu vile sikuwa na wewe espere kusema kama utaanza kujimaria utafute vipi uzale kama wengine. Vitu vichekesho. Kwanza hiyo wazo kwa kina hata kidogo. Kwanza utafuta vipi? Kwa kina shamba. Kwa kina nayo kwa Sisi kuongea na mwanamke. Juu wewe mwanamke wako mwenyewe kwa kadi uko naye ni rumogi na pombe. Ndo babibi venye kwa nao ndo fiancé donc copine wako ni no ifo kwa mshinga naye mnyumba naingia bibi anasema karibu batoto wanasema papa karibu hapana tu kuishi mbarabara huko unatembea saki mara uko hapa mara uko Buterere mara uko Kinama mara uko Kiange mara uko wapi no ifo unatafuta nafasi moja unaikala mimi nasema mimi niko mshinga ndaye mwangu ndo hapa bibi yangu ndo huyu mtoto wangu ndo huyu ndo kazi ya mshinga naye mnyumba ya mwanaume. Naifanya mai miaka yenye mbele mama. Mama siku ya kwanza kwanza hiyo mastation. Wende hiyo programu usitope. Hiyo programu mimi sindaitupa. Wifundike. Imigambi niyo narimfise n'ubu nibyo vyumviro vyiwanje. Niyo vyumviro vyiwanje. Mama wifundike. Juu kama wifundike kazi yako. Ndio maisha dadangu. Mbona maisha si utani ni kutafutina na maisha. Sawa dada. Okay, mbaki vizuri. Baki vizuri wa dada. Nikusaidie mkubwa.
ngakusaidie kidogo. Kale kanusu kama mafuta siwezi pata. Kadogo tu. Hata nipite na wewe huko. Ngapi ndani? Niwekea whisky. Ya nani? Like this person this guy is unclear. This guy is unclear. Attention. subiye inyuma nko ku myaka nari mfise hanyuma kugira nkwize 25 nokora byiza kuko ibibi urabona ntaho bingejeje mu bisanzwe baca umugani mu Kirundi ati ukora ibyiza ntaramba ukora ibibararamba ko nanjye sinzi ko noba ndambishijwe n'ubu bimaze gukora ariko byiza no kwisubira inyuma nkigarukako uwo nagirira inabi tukayaga tugashira hamwe tugasangira tukumvikana